opposition MLA ong·ode mamung dakchakaniko songdongbarangna, voter-rangna, area-tangna ra·bana gita man·ja. Development-ni bakrengsirangko ra·bana gita ruling-ni MLA ong·chongmotna gita nanga. Manderang saoba saobarang agana, independent-ni MLA ong·oba government chaprimna gita man·aia inemingbana. Chaprimnade man·a, chong·mot ong·a. Indiba development-ni bakrengsirangko ra·bana gita independent-ni MLA ong·achi man·ja. Da·salo an·chingni mikkango dongenggipa Chief Minister-ni constituency-o baitaba sak independent manderang MLA ong·aha. Skanggipao Kular C Momin, bilsi bongan MLA ong·jok. DD Lapangni Chief Minister ong·mitingo bia DD Lapangna chake, Congress-na chake bia government-o roaha. Uni ja·mano Bilikhit A Sangma independent MLA ong·e changsatai DD Lapangni sorkarina uaba chake bilsi bongana MLA ong·aha. Uni ja·mano, Bilikhitni ja·mano John Leslie K Sangma, saksa skia man·gipa Turani mande, mingsinggipa mande, bilsi bongana MLA ong·aha. Dr. Mukulni Chief Minister ong·o biaba, Dr. Mukulni government-na support ka·e, bilsi bonga MLA ong·aha. Indiba iamang skia man·genchimoba, u·iani ma·siani donggenchimoba, development-rangko ra·bana sikgenchimoba, ia skia man·gipa Tura songjinmani independent MLA-rang sakgittam Tura songjinmana development-ni bakrengsirangko ra·bana gita man·jajok. Mamungba chu·ongnikanirangko Tura songjinmao songdonggiparangna on·na gita man·jaha. Uni gimin bon·kamao Tura North-o Pa Thomas A Sangmako, Tura South-o da·salo an·chingni mikkango donge Meghalaya a·dokko ri·dilenggipa Chief Minister-ko MLA tariaha. Jensalo an·chingni mikkango donggipa Chief Minister-ko MLA taria, Chief Minister ong·aha, aroba bang·a development-ni bakrengsirangko Tura songjinmana man·baha. North East-o nambatsranggipa football ground-rangko tarina gita man·aha. Aro uasan ong·aigija bang·a dingtang dingtang infrastructure development-rangko Tura songjinmana man·baha. Bia an·tangnasan ong·aigija North Tura town-naba bang·a development-ni bakrengsirangko man·baha. Uasan ong·aigija party-tangni MLA, Daluni MLA Brening A Sangmako na·simang knaengen, NPP MLA. Dalu constituency-na civil subdivision-ko man·aha. Mini stadium-rangko tarina gita man·baha. Bang·a rama jal·angrangko namdapatna gita tangka paisarangko man·baha. Rongara Sijuni NPP MLA Rakkam Sangmako knaenggnok. Ding 21 PMGSY-ni ramarangko man·rikaha. Una agre Ranikoroni Baghmaraona National Highway Standard-ni ramarangko taririkna gita man·aha. Aroba Sijuo block gitalko man·an baksana bang·a development-ni bakrengsirangko man·aha. Maini gimin government-ko rikenggipa MLA-rang ong·ani gimin development-ni bakrengsirangko man·aha. Ia somoio dingtang dingtang songbatsegiparang, politics-ko analyze ka·enggipa manderang, mikkang 2023 bilsini election-o NPP party-an single largest party ong·e, absolute majority-ko man·e, Meghalaya sorkariko daranggimin party-ni dakchakani gri government-ko NPP party-an rikpiltaigen. An·chingni mikkango dongenggipa Pa Conrad K Sangman Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·taigen ine sakantian aganenga. Songadam nokadamo donggipa sakantian iako uina gita man·enga. Maini gimin dake uisona gita man·enga? Skango NPP-ni mongsongbatgipa opposition Congress ong·achim. Da·salo Congress dongjajok. Congress zero ong·aha, Congress-ni MLA-rang bon·e sakbonga dongspade NPP-chi napaha. Sak 12 Trinamool Congress-chi katanggiparangoni sakbri NPP-chi nape, sakgni BJP-chi re·ange, sakdoksan Trinamool Congress-o dongaiaha. Sak 19 MLA dongmitingon bisong government-ko rikna gita man·jaha. Da·ode Trinamool Congress-de West Bengal-ni regional party-sa. An·chingni state-ode ra·chakna gita man·ja. National party mangmangba ong·ja. Uni gimin mikkangchi NPP government rikgen. Ia NPP government rikanio angna ia somoio NPP-ni gita candidate ong·na gita cholko da·sio agangimin gita an·chingni dilgipa on·aha. NPP-o na·simang angko MLA tariode angna dakchake na·simang angna vote ka·e angko MLA cheata ong·ode, an·chingni Baghmara constituency-o dakna nanggnigipa kamrang bang·en donga. Iarangko dakna gita cholko angaba man·gen ine anga bebe ra·a. Aro an·chingni Baghmara constituency-na an·chingni a·dokni Chief Minister dingtangmancha ka·tongko done ka·saanimingbana chinga proof man·aha. Maina proof man·aha, batanggipa somoio bang·a manderang Chief Minister ong·aha. Dingtang dingtang manderang Chief Minister ong·aha. Darangba Baghmara constituency-ko nija. Dr. Mukul-ni Chief Minister ong·mitingo changsaba Baghmarako visit ka·ja. Indiba an·chingni mikkango dongenggipa ia Chief Minister, an·chingni mandera·ako man·na kragipa Chief Minister, chang 13 South Garo Hills-ona re·baa. Chang 13 South Garo Hills-ona re·basan ong·aigija, Baghmara College-ko rikna crore 12 tangkarangko chame, building-rangko rikengaha, rikmanangengjok. Greater Baghmara Water Supply-ko tarina gita on·aha, matchotemingbana inaugurate ka·jok. Circuit House gitalko rikna gita tangkajangko chamaha, rikmanaha, inaugurate ka·manjok. Aroba hospital-rangko rikna gita on·aha, rika matchotangengjok, aro bang·a dingtang dingtang development-ni bak rengsirangko on·aha. Uni gimin, indake dingtang ka·tongko done, an·chingni South Garo Hills-na ka·saaniko an·ching nikengon, mikkangchi Chief Minister ong·taiani somoio, iano biko dakchakgipa MLA donggenchim ong·ode, ua nambata gadango an·chingni South Garo Hills-na, Baghmara constituency-na, mikpakmen minie kamko ka·na gita ua gisiko kusi ong·gen ine anga bebe ra·a. Uni gimin ia somoio, ia cholko ra·e gisik ka·tong gimikchi, na·simang sakantiko, Bengali community-rangko, Hajong community-rangko, pilak angni A·chik ripengskarangko, anga na·simangko mande ra·bean baksana, NPP party baksa bakrimchina, ku·mongchina, aroba NPP-na chake, 27 tariko vote ka·ani somoi sokon, ki·tapni symbol-o sikdepe vote-ko ka·pachina ine, gisik ka·tong gimikchi, mande ra·beon na·simangko mol·mole, angni agananiko iano dontong·a, sakantikon mitela. Da·alo lak 4 an·chingni me·chikma member-rangko, an·chingni ma·giparangko, nogiparangko, an·chingni abitangrangko lak 4, 4 lakh members-rangko chinga mobilize ka·jok. Ia lak 4 mahilarangko chinga mobilize ka·eming 40,000, 40,000 self help group-rangko chinga taria. Ia 40,000 self help group ba lak 4 member-rangna chinga 400 crore-na bate chinga dingtang dingtang group-rangna chinga tangka paisarangko ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo on·jok. Ia 400 crore-ko on·achi da·alo an·chingni ma·giparang, mahilarang chonchongipa bisong business-rangko kuliaha. Dokanrangko kulijok, weaving-rangko dakenga. Banaba bisong chonchongipa processing factory-rangko kuliming, acharrangko tarienga. Cake-rangko, biscuit-rangko, chips-rangko. Ia dakgipa chinga janggi tangani cholrangko da·alo ia dingtang dingtang self help group-rangko tariming chinga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo on·aha. An·chingni game ge·e cha·giparangna jedakode extra income an·ching man·gen. Maina jeko an·ching game man·enga, je bosturangko pale an·ching tangka paisako man·enga, chu·ongja. Iako chinga uia. Uni gimin extra income-ko nanga, extra kamaiko nanga. Uni gimin da·alo Meghalayani dingtang dingtang chinga demand-rangko nie, da·alo Meghalayao an·chingni wak matchu ba an·chingni dingtang do·o, na·tok cha·giparang dingtang dingtang jatrang donga. Saoba matchu cha·ja, saoba wak cha·ja. Indiba average-de gimikan be·enkode cha·aia. Uni gimin ia dingtang dingtang an·chingni wak matchu ong·jamaina, do·o ong·jamaina, na·tok ong·jamaina, iarangko jilna. Jilani ja·mano iako ja·mande palna, paleming tangkarangko man·na. Iako miksonge chinga da·alo dingtang dingtang biaprango do·orangko chinga sualna a·bachengjok. Do·bokrangko chinga sualna a·bachengjok. Wak bi·sarangko chinga sualna a·bachengaha. More than 50,000 member-rang iani benefit-ko man·jok. Aro ka·sinsin chinga gimikna iako tikatgen. An·chingni game ge·e cha·giparangna dal·begipa program donga ge·sa, Focus aro Focus Plus. Iako darang government-ba re·anggipa somoio dakkuja. Opposition-rang re·baeming da·alo kangenga. BJP re·bae aganenga iade Prime Minister-ni scheme-sa. Ong·ja ripengrang. Prime Minister-ni scheme-de PM Kisan. Iade dingtang scheme-sa. NPP-ni scheme-ara Focus aro Focus Plus. Prime Minister-ni PM Kisan Scheme-ni problem-ara mai, je beneficiary ba je game ge·e cha·gipa mande ia benefit-ko nanga, a·a pattarangko on·na nanggen. Registered document-ko on·na nanggen. Dingtang dingtang registration Government of India-ni Act-ni basis-o register ka·gipa lekkarang dongjaode man·jawa. Da·ode an·chingode an·chingni Garo Hills aro Khasi Hills, Jaintia Hills-ode bang·bata a·arangan community owned. A·kingde uan nokmani, ba an·chingni Khasi Hills-ode uan society-ni, community-ni. Unigimin individual lekkarangde bang·bata manderangan dongja. Aro ia lekkarang dongjani a·sel, aro registration dongoba patta mangmangde cholijawa, registration nanggen, Government of India-ni registration nanggen. Unigimin ia gimik lekkarang dongjani gimin PM Kisan-ode bang·bata manderangan tangka paisa man·jaenga. Chinga on·na skoba government-an aha ia lekka chu·ongja, ia lekka chu·ongja, ia lekka chu·ongja ine walpilataia. Unigimin PM Kisan-de bilongen neng·enga benefit man·na. Unigiminsa chingara government-oni NPP government da·alo Focus aro Focus Plus-ko a·bachengjok. Inode mamung patta nangja. Inode na·simangni job card-kosa nangaigen. Aro na·simangni bank account. Maina job card-a iara nokdangni scheme. Ia individual per head-na chinga on·jaenga, indiba nokdang ge·antina. Chinga iako one member per household. Jekai MGNREGS-o on·enga, ua apsan dake chinga Focus, Focus Plus-o. Da·o Baghmara area-oba 5500, 500 baitaba man·jokne benefit already. 5000 plus benefit-rang man·aha Baghmarao. Jerangan man·kuja, na·simangba man·gen. Iade gimajawa. Focus aro Focus Plus-de universal ine agana, universal scheme. Iano chinga mamung saloba darangkoba chinga jat, torom, dol baschi chinga kam ka·jawa. Man·gen na·simangba. Indiba NPP sorkari ong·pilosa. Gipin sorkari ong·ode angade agana man·ja. Indiba anga na·simangni Chief Minister aro changsatai na·simangni ka·sachi anga Chief Minister ong·taia ong·ode, ia scheme-ko anga bilsi 5-na anga continue ka·gen. Bilsi antian chinga 5000-ko group-ni account-o, personal, ia sakprakko, personal, group account-o 5000, aro personal account-o 5000. That means, 10,000-ko chinga bilsi antian per household-o chinga on·gen. Aro on·engjok, re·anggipa bilsi 2-na chinga on·engaha. Da·alo TMC-ni manderang re·baemung ia WE card-ko sualengamo. Angade ka·dingnaba sika. Mija Phulbarichi ong·ora WE card-ko angni mikkangon so·e gala manderang. Angajok maina na·song so·e galenga ine agana. Sir, auto নাই, कोई लाभ নাই, ine agana bisongna. Angajok maina me ong·a. Angajok sir ia card-ko bisong chingna on·jok. Tangkaba napkuja, mamungba man·kuja. Aro ia tangkako card-ko chingna, sorry, card-ko on·mitingo bisong tangkako on·na miksonga ong·ode, komse kom chingni bank account number-ko ra·genchimba. Bank account number-koba ra·ja. Da·ora maini through bisongna tangkako on·atgen chingna, ine manderangra Phulbario complain ka·enga. Songsak area-oba apsan complain. Iakode ambinosa election-ni ja·mano maibakai TMC election-o amode, unosa haida ia WE card-ko on·naba donga aro tangka paisarangko on·naba donga. Da·sio anga Daluo iani speech-ko anga knaengachim, an·chingni MLA-ni speech-ko. Bera manderang aganengachim ia Daluoni direct Siliguri bus dongana. Uno bera ua manderang re·anga salantini re·angena. Uno manderangni golpo ka·gipe knaengana. Siligurioba election-na skangde WE card-ko ku·chakachimna. Indiba Siliguri area-ode bausa me·chikmarangan WE card-koba da·o TMC sorkari ong·ani ja·mano man·jaenga. Unigimin iade ramram ong·ja. Da·alo chinga bilsi 2 ia program-ko chinga chalaijok. Focus, Focus Plus-ko. Aro bilsi 2-ni ja·mano da·o chinga finally lak 3 member-rangko chinga man·aha. Maina iako organize ka·na neng·a. Gittim antichi napna nanga. Manderangni lekkarangko document-ko nieming, job card number, account number, IFSC code. Ia IFSC code-oba na·a 0-ni palo O-ko step ka·jokode uaba mistake ong·aia. Uni gimin number-oba, letter-oba name simsake type ka·na nanga, sena nanga. Indakgipa bang·a problem donga. Uni gimin chingaba da bilsi gnini ja·mano finally chinga 3 lakh member-rangko man·jok. Ia 3 lakh member-rangde bilsiantin man·gen Focus Plus-ko. Uni gimin na·simangba jerangan da·o apply ka·kujachim, bebe ra·bo, man·tokengjok. Aro iade loan ong·jane, loan ong·ja. Iakode chinga namgipa miksonganio, an·chingni kanggal cholgrigipa nokdangrangna dakchakna ia NPP government ia program-ko a·bachengatjok. Uni gimin, an·ching mikkangchiba ia benefit-ko man·na sikode, ai an·ching ku·mongna. An·ching ku·mongachisa, an·ching ia pilak kamrangko an·ching chu·sokatna man·gen. Da·alo dingtang dingtang political party independent candidate-rang agangen, re·bagen, dingtang kattarangko agangen, ripengrang, orto dongja. Orto dongja, an·chingde namgipa development-ko nanga. An·chingde ia personal benefit-rangko an·ching nanga. An·chingde self help group-ko an·ching bilakatna nangenga. An·chingni game ge·e cha·giparangna an·ching dakchakaniko on·na nangenga. Iarangsa an·chingni asol development ong·a. Iarangko man·nasa an·ching krenggiparang ong·na nanggen. Uni gimin ripengrang, anga bang·e somoiko ra·jawaha. Anga bebe ra·a, na·simang sakantian ma·sia. Haida iano dingtang dingtang supporter-rang dongengen. Anga darangba candidate-ko anga chonnikna re·baja. Ama candidate-ni an·tangtangni miksonganirang donga. Indiba ia miksonganirang baksa na·simang on·tisa alamala tangka paisarangko man·ani gimin ba maiba chonchongipa benefit-ko man·ani gimin na·simang bilsi bongana an·tangni vote-ko nosto ka·genma ka·jawa, iako na·simang chanchibo. NPP government-ko rikgen. 100% NPP government-ko rikgen. Gimikchiko na·simang kobor ra·e niaibo. Khasi Hills-ni bang·a MLA-rang da·alo NPP-o napjok. Uni gimin ia napgipa dol baksa Shivbari area-ni aro Baghmara constituency-ni aro South Garo Hills-ni manderangba sorkari baksa dongpagenma, dongjawama, iako na·simang chanchina nanggen. दोस्तों, मुझे आज बहुत खुशी है कि आज आप सब आज इस मीटिंग में आए हैं। मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा। मैं आप सबसे सिर्फ यह बोलना चाहता हूं कि जो आने वाला इलेक्शन जो है, इसमें आपको सिर्फ दो तीन चीजें याद रखनी है। आज जो पॉलिटिकल स्थिति पूरे स्टेट में है और जो हवा है, पॉलिटिकल हवा, आज मैक्सिमम कॉन्स्टिट्यूएंसीज में लोग एनपीपी को वोट करने के लिए सोच रहे हैं। इसका मतलब है कि एनपीपी की सरकार जरूर आएगी, एनपीपी की सरकार होगी। सवाल यही है कि शिवबारी के लोग और साउथ गारो हिल्स और बागमारा के लोग भी सरकार के साथ रहना चाहते हैं कि नहीं? क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो हमें डेवलपमेंट चाहिए, जो हमें अलग अलग बेनिफिट्स चाहिए, ये तभी मुमकिन है अगर हम गवर्नमेंट के साथ रहें। और पिछले 5 साल में आपने देखा होगा कि अलग अलग डेवलपमेंट के साथ साथ पर्सनल लेवल पे भी हम लोगों ने जुड़ने की कोशिश की है और काम करने की कोशिश की है। हम लोगों ने अलग अलग डेवलपमेंट देने की कोशिश की है। हमारे महिला लोग के साथ आप पूछिए, कितने सारे हमारे ग्रुप्स बने हैं और हर ग्रुप में हम लोगों ने रिवॉल्विंग फंड दिया है, community investment fund दिया है, अलग अलग हम लोगों ने interest free loan दिए हैं। हम लोगों ने हमारे किसानों के लिए पीएम किसान तो अलग स्कीम है, वो प्राइम मिनिस्टर का स्कीम है और उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, आपकी जमीन के कागजात चाहिए। अगर वो रजिस्ट्रेशन नहीं है आपके पास तो आपको पीएम किसान नहीं मिलेगा। और हमारे मेघालय में सबसे ज्यादा लोग का कम्युनिटी लैंड है, पर्सनल लेवल पे किसी का पट्टा नहीं है, रजिस्टर्ड जमीन नहीं है, और इसलिए लोगों को पीएम किसान का फायदा नहीं मिल रहा। लेकिन फोकस और फोकस प्लस में आपको कोई कागजात नहीं चाहिए, सिर्फ जॉब कार्ड चाहिए नंबर, आपका bank account number चाहिए और epic card number, बस। और आपको focus, focus plus मिलेगा। अभी 3 लाख लोगों को मिल चुका है। बागमारा में 5000 लोगों को मिल चुका है, बाकी लोग को भी मिलेगा। और ये तभी पॉसिबल है जब हमारी एनपीपी की सरकार आगे भी 5 साल चलेगी। इसलिए दोस्तों, हमें ये सोचना है कि क्या हम चाहते हैं कि हम लोग की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी आगे बढ़े, जो जो ये अच्छे प्रोग्राम्स हमने 5 साल में किए, ये बिल्कुल आगे और बढ़े, जो जो self help group हम लोगों ने, महिलाओं ने बनाए हैं, उसको हम लोग आगे और कैसे बढ़ाएं, इस सोच से हमें आगे बढ़ना होगा। और इसलिए अगर आप देखेंगे, आज गारो हिल्स में बहुत पॉलिटिकल चेंज हुआ है। कांग्रेस और टीएमसी तो बिखर रहा है। हर दिन टीएमसी और कांग्रेस के लोग आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं, हर दिन जुड़ रहे हैं। लेकिन टीएमसी और कांग्रेस के साथ साथ आज बीजेपी भी टूटना शुरू हो गया। आज सुबह सुबह अनिल हाजोंग जी हमारे, सॉरी, निधुराम हाजोंग जी आज हमारे पास आए, पुराने एमएलए महेंद्रगंज के, हाजोंग समाज के बहुत बड़े लीडर हैं। उनको टिकट मिलना चाहिए था। इतने सालों से वो बीजेपी के साथ काम कर रहे थे। हाजोंग कम्युनिटी के लोगों ने बीजेपी को सपोर्ट दिया इतने साल, लेकिन जब समय आया कि हाजोंग कम्युनिटी के लोगों को भी वो रिस्पेक्ट दिया जाए, तो आज बीजेपी पार्टी ने निधुराम जैसे, हाजोंग जैसे सीनियर आदमी को यूज करने के बाद, उनको इस्तेमाल करने के बाद आज फेंक दिया। भूपेन हाजोंग जो इतने साल से हाजोंग कम्युनिटी की सेवा कर रहे हैं, बीजेपी की सेवा कर रहे हैं, उन्होंने टिकट मांगा, उनको भी टिकट नहीं दिया। प्रमोद कोच जो दालू के हमारे एमडीसी हैं, एक बहुत ही पॉपुलर लीडर हैं, ग्रास रूट से जुड़े हुए हैं, उन्हें टिकट देना चाहिए था। कमिटेडली वो बीजेपी में रहे, कभी नहीं छोड़ा बीजेपी के साथ। लेकिन जब समय आया टिकट देने का, तो उन्हें भी निकाल दिया बीजेपी ने। और आज इसकी वजह से हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोग पार्टी से निकल रहे हैं, बीजेपी से। आज सुबह सुबह निधुराम हाजोंग जी एनपीपी में आ गए, बीजेपी से रिजाइन कर दिया। उसके बाद हमारे धर्मनाथ संगमा, जो टिकरीकिला के एमडीसी हैं, बीजेपी के एमडीसी, उन्होंने भी आज बीजेपी से रिजाइन करके आज एनपीपी में घुस गए। ऐसे बीजेपी के बड़े बड़े लीडर्स आज पार्टी से निकल रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें मालूम पड़ गया कि बीजेपी के साथ हमारे स्टेट में काम करके जो फायदा और जो डेवलपमेंट चाहते हैं, वो नहीं मिलेगा, नहीं मिल सकता। और इसलिए आज लोग बीजेपी से निकल के हमारी पार्टी में आ रहे हैं। इसलिए दोस्तों, आज आपको बीजेपी के लिए वोट करके आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको ये याद रखना है कि सरकार किसकी बनेगी, कौन मुख्यमंत्री होगा, किस दल के साथ रहने में आपके गांव का, आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी का फायदा है, ये आपको सोचना है। और ये सोचकर ही आज सब लोग पूरे मेघालय में आज एनपीपी की तरफ देख रहे हैं। लोगों को विश्वास है एनपीपी के ऊपर, क्योंकि पिछले 5 सालों में कोविड के समय में भी हमने कोविड मैनेज किया। 5 साल में कोविड होने के बावजूद हम लोगों ने अलग अलग डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट, जो 5 साल के काम थे, उसको 3 साल में हमने पूरा किया। बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट थे जो पिछले 40 साल से कंप्लीट नहीं हुए थे, जो पिछले 40 साल में जो काम नहीं हुआ था, वो काम हम लोगों ने 5 साल में या 3 साल में हमने करके दिखाया। एक विश्वास आ गया लोगों पर कि अगर कोई पार्टी या कोई लीडर जो हमारे स्टेट को आगे ले जा सकता है, तो वो एनपीपी पार्टी। लेकिन दोस्तों, हमें काम करने के लिए जब तक एक सपोर्ट नहीं मिलेगा, जब तक आप लोग का साथ नहीं मिलेगा, हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमारे जो मकसद है, उन्हें हम पूरा नहीं कर पाएंगे। और ये मकसद मेरा नहीं है, ये मेरे लिए नहीं है, ये आपके लिए है, ये मेघालय के लिए है। हम लोग का एक सपना है कि मेघालय सबसे अच्छे स्टेटों में से एक स्टेट हो। शायद हमें 5-10 साल लग जाए, 15 साल लग जाए, लेकिन हम पहुंचेंगे उस लेवल तक, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। और उस दिशा में हम लोग ने चलना शुरू कर दिया है। लेकिन इसे पूरा करने के लिए आपका साथ चाहिए, आपका सहयोग चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि इस आने वाले चुनाव में बागमारा कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग भी हमारे साथ रहेंगे। बागमारा एरिया के लिए हम लोगों ने काफी डेवलपमेंट का काम हम लोग लेके आए हैं, काफी बाकी है, बहुत काम बाकी है, लेकिन इसे पूरा करने के लिए हमें अच्छा टीम चाहिए। मेरी आप सबसे निवेदन रहेगी कि इस आने वाले 27 तारीख में आप सब जो पहले हो गया उसे छोड़कर हम लोग आगे बढ़ें, ऐसे पार्टी के साथ और ऐसे लीडर के साथ आगे बढ़ें जो हमारे स्टेट में शांति को कायम रख सकता है। पिछले 5 साल में आपने देखा होगा कि हमारे स्टेट में एक तरीके से शांति रही। वो समय चला गया जब आपको रात रात को मिस कॉल आते थे, फोन आते थे, मैसेज आते थे कि आपको एक्सटॉर्शन नोट आता था। इस सरकार ने स्टेट में शांति रखी, अलग अलग डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट लेके आए हम। हम चाहेंगे कि आगे आने वाले समय में भी इसी दिशा में हम लोग आगे बढ़ें। Ine gimin angni ka·sara ripengrang, anga bang·e somoiko ra·jawaha. Changsatai na·simang sakantikon ia nambegipa program-ona bakko ra·na sokmanina anga na·simang sakantiko anga mitela. Hai an·ching ku·mongna, ia re·baenggipa 27 tariko an·ching an·tangtangni gamchatbegipa vote-rangko an·chingni candidate, na·simangni candidate, Pa Satto R Marakna ki·tapni noksao chokmotan NPP party-ni symbol-o button-ko sikdepe on·pachina anga na·simang sakantiko ia somoini bako mol·mole aro changsatai na·simang sakantiko mitele angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Pilakko mitela.